Chief Executive Member Kakhasil Autonomous District Council uba Tita Suwal Khan ulakan tho jorba uba David Nongrum MLA Kemaurun Kaneng Konsi ulak lang kumari Autonomous District Council ka jingkan tho jong new si am ka agency kalong hadien bo te MLA Kemaurun Kaneng ulong ba ka jingdan jong District Council kalong ka bamantoy henrai ka ditang ka jingpun kesan bat pensarwa kai ka pisa uba Tita Starwell habakren bat kilat pthai kubor hapo ka kamra te kam jung u hakani ka sining kong ulak noru bo te MLA ulokwa ru ban pendu no eki ADC bat ban pentri kam no da kapan sia tiraj bat ru ban penlong no election jong municipal board kabaya kani ka issue ki babon ki pai ba kidang persa ulak no ru ba katai ka jingkran omele kala bandai bo dandaw ya no re no ka ba penlong yo u ban kan tho yaki ADC Jingkran ka jonga kani kapor ka long halor ke cimi kot kubur mentakas ni kabala mi haka silong times halo ka heading ka baong Congress MLA terms ADC as liability kabamut ba uni u MLA badon buram nako mauran kaneng David Nongrum uang ba ki district council ki daitang ki jingpen serwakai sudah bamut bamdan jingmut silong le no ke su tuit ke pisah sani ke silong le no ke long kamkai te lengba kini ki mentakas ni nakwa ban pensyai nama kani kan ya lambak lai ki pat ba kan ya lambak lai ki babun balang tengam kwa bakan don kanunu ke jingsya ya lambak lai bat kamju ru haga jo kapor kan pensyai ru ya iba debit ba insutu kai ke district council balai ngidon ke district council ke district council ke ka alternative jong ka panche tiraj under the part 9 article 243 jong ka constitution jong kali India kapan saya tira ketika rukom sensasional ketika on the grassroots governance kabalong persya ya karukom sensyar kada demi khasi naga tagadau la pelaj ya ka state meglea na kani ka kendon jong ka artikel aspa sopulai kabangi jutip kum ka 73rd amendment na syukran na siteng ngam kwa ban keren na tanrai kamar pero layatip baleng idon e district council baleng iyo e district council ngam kwa ban lek sa history yo ka khat kandai spa sampuar balai la snai e district council balai la pengat ingi po district council ka jingdon jo ke district council kapan scam ya kiriti kidustur kibangi kum kacat penriung ngilada ngidon ni hima ngidon ni dorbas nong kibayarap ya kasensar kadar kabalong kat kum ki custom ki jong kat kum ke tenrai ki jong kini baru kine kisah hadu mentah kadai nak kadau ba kadang ke district council lada amdan ke district council ngantip kai ke banja kagari gitu wat ka supreme court ngasih penkan mau pitia ya ka kes jong ke district council jong ka KHEDC persya ya ka rai jong ka Meghalaya High Court kabaong baki ramba snong kin trekam kat kum ki an balasna daga district council halo ka 6 schedule kadang penkesan ke Supreme Court kum juru kadang sakui ka kes kabaha hak handai spa ndru fundriu kajong Uma Edwinson Barret baka state jong ka Assam kabaong baka artikel sospa a aspa sofusau a kabamut baki kendon jo ka schedule kim trekam
hak beda ba kasensa kadar mereka. Ya kan ni ruka penkesan ka seperti. Nalor Krishna dan sakihima hiban pek ya kerkom sensa dan Krishna. Apa pelong ya kejingjir rang ba snong haki it hima Tharai klaim ke district council kini kinumdu no ya kini karukom jir rang ba snong kumbang idon mentah kajingdan ke district council ka penek pensa ya kiriti gidustur bat kabu balabu domen barim na takadaw niyo ya kani kajing sensa kabangan banbiang kabadaw kasi yo kasi na kabentaw kasi kadonru sa kaway pa ka United Hasi Jentahil Autonomous District Council District Administration of Justice Rule 1953 kaba penkop buah mendai tangai kasensyar riwat ya ka bisaru ngidon gi village court haka village level ngidon di subordinate district council court haki additional district bagi additional subordinate district council court haki hima bat ngidon ru ya ka district council court baka additional district council hatu kani kalong ka liabilities hatu kani kami harap yang kita beriu namari kikis ki bayadai parari belum kini kikut nadu ka village level hadu ke district level kini kikut ki bisa ki ai ya karai kebadai hok na kabata kinu ki beri ki badon ki mokot damai tribal 1952 1954 kaya daya ke economic interest ni betai ni persiang na kuwi ka puas na takadaw ki benta beli ki benta ki wi jat bendiu kim la sya benta ya ke district council ki kwa penginiat longlang ini tedilang ini thiep jaka ka bomon ini lek ka bomon ini khai ka bomon dan mudur fila damdan ke district council ai ka jat bendiu ni ya ban regularize Ambil bang isu lek. Karena tak ada masuk ban peksang ni. Maka kejing keren jong uni MLA badan belum. Belum ke ba sosi. But kabangai hang ni kan kom keren ke jong kalong ba. Iong ba kiwe ki state kim dan kam. Ka Arunachal Pradesh Dangsian kalapas da ke resolution. Mengidon kami ke district council, ke seksi dia. Hanagalan gadon ke rural body. Ke bapek, ya ke interest jong tribal. Hasam gadon ke district council. Gadon ke BTC, Bodo Territorial Council. Ke Sarkar India manta lengba ke parlimen, kadang mut ban amen su ya ke seksi dia banang penkhalai su. Banang penkhalai. Kung nun ang baka di ka liabilities, kaya constitutional body. Takada masmo ba uba David ulakren kulmar. Lakren kulmar ngampip nangapik nakarukom keren jung ngai kumba idan personal ya nuri anu. Idan problem ya nuri anu. Kuba ilong personal. Imat uni ubalong personal ya ulah penwit ya ini ulah ban ketak ya ke future jinglong MLA ke jong ini nah tak ada orang penduduk dok district council dah ada fidan persyak personal itu ke bentuk itu ke personal lah dah ulek ke bapak kalamo mereka ni ketika kam jong ke district council kemudian wan ra ke jing ada personal jong fi konsensi level kan ketak ya ke state kalau kowe penduduk no ai bakan wan ke pansai tirat hang ni ong ba kan wan no ke pansai tirat nangta deban ai direct funding seki municipal corporation i support hang ni yang pelong election no municipal habau pat ba uang municipal pat day ban pelong election ini encourage ya ke municipal election
Yan karit sa kapansatira. Yan karit sa tahun komiti. Mentagi babun ki sinong ki lawit dra na ki tahun komiti. Nama balai ki kuat ban yo jing mentoy kambun. Haba ki don hapok ka rural area. Ini haki sinong nak kandang. Nata kada mas soba. Kani ka jing keren jum i. Kalong ka ke ba. Bakala kabala ban yalam bakala. Bat kaba makuat ban pensah ni dah ka pasai. Ba ni tam don tam ni jaga desa bangsa. Ada fikwa ban kena simet iki MDC kata kayak lah kata. Andre ba kena ya ka body. Ya kani ka body ka bangidon. Ya ki anyi bangidon. Kalau ka ege ka bakla.